Bon, mirando mi mes ku for di aña pasá te ku awor aki mi a logra baha sinkuenta kilo, mi ta bezig ku un plan nashonal preventiebeleid, un plan nashonal di prevenshon. Esaki ta bai enserá ku nos ta ban duna informashon na e personanan na Kòrsou, e pueblo di Kòrsou, kon bo ta evitá pa bo tin preshon haltu, obesitas, suku, Diabetes y tambe como bo preveni pa bo no por bay dialisa den futuro. Esaki ta un plan cu ta bay worde skibi, mi ta kere den dos luna e lo ta cla y nos ta ban mustra Corsou tambe como ta bay move tambe, bo ta bay haci ehercicio, nos ta bay haci uso di centro di bario pa duna charlanan con pa cambia bo lifestyle di come y pa pa move, sigur sigur. Si, e ta bira un totalidad. So mi ta kere for di chikito bo tin cu cuminsa instrui e hobennan aki tambe con bo ta hiba un bida saludabel. Sigur sigur. Mai un rondleiding tambe den nos hospital CMC y mi a spanta pasobra Kòrsou ta numero dos per capita na mundu di pashente ku ta dialisa. E ta e ta hopi pa un isla chikitu asina aki. Ta p'esei mi ta bai ta traha hopi fuerte, traha duru riba e plan di prevenshon aki pa nos por bin konsientisá nos pueblo tambe kon pa nos bida biba un bida muchu mas saludabel. Ultimo palabra. Mi kier a yama bosan danki pa e entrevista aki y keda pendiente so e plannan aki. Bosan por sigui nos riba nos pagina di Facebook, Tyron Ty Boekhout, tur e trabounan nos bes haciendo, bosan por sigui mi riba mi rednan social tambe. Mi kier a yama bosan danki pa e entrevista.